2. 1, 2. Tapos ganun. 3, fire. Ganun, fire. Tapos heart. Yan, ganyan. 1, 2. Tapos 3, 4. Heart. Okay, Mao. Simula muna ulit. 1, yung me. Me, I guess I was a shoulder to cry on. And, tapos gano'n ulit. O, diba, ang tagal mo, nakapikit ka kasi. Huwag ka mo kasi dito itakpan, dito lang. Hindi mo makikita. O, tingnan mo ah. Tingnan mo. Tingnan mo muna. Isa. Nakita po kita. Alam ko, huwag ka nga gumanyan. O, ito muna. 1, 2. Amuta ko. 1, 2. Tapos 3. Tapos 4. Tapos 1 ulit. 1. Tapos 2. Tapos 3. Tapos 4. O, sundan mo ah. O, game. Ay, kaya. Kaya mo yun. Dali. Dahan-dahan lang. 1, 2, 3, go. One, 2, 3, go. Okay, listen, diba? Mabilis natin. Game. Yung gano'n na. 1, 2, tas 3, 4. One more. 1. Gusto pa, di ba? Wala, mamaya pa yun. O, game 1. 1, 2, 3, 4. Mabilis lang yun. Okay, 1. Simula natin sa gano'n na. Sa me, ah. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Oh, di ba? Tapos mamaya ganun na. Ganun na. Amen. Undercover. Ganun na. Cover mo. Undercover. Ganun na. Gawin natin. Ready? Alis, nanunagan ko na. Hindi. Gawin na agad. Oo nga. Game na. 1. Dali mo na. Kaya nga, pa-practicein nga. 1. Buo na to ah. 1, 2, 3, go. Game na. Oo, game na ha. Babagalan ko lang ha, speed. 0.5. 0.3. Para hindi masyadong ano. Yan. Game. Paano ba yun? Yun nga yung sounds na gagamitin natin. Yan ang pangit na mukha, oh. Kasi nakaganito. Ang pangit mo, ate. Filter. Ay, yan ang pangit mo. Ba't may effects? Ayun pala. Ayan, game na. Game. Game na ha. 1, 2, 3, go. Ibig lumagan. Bakit? Ginagaya lang kita. Kaya kasi sayaw na talaga Kasi tayong dalawa. biglang bumilis eh. Datata ganito eh. Yan. Game. 1, 2, 3, go. Okay.